Hello guys, good evening. Pini abangke ning oi ta phar. Mate kecho abang ning arong le he. Seta ning oi ta phar lo. Athe mane jo lang. Vo leg piece local avo lake. Netum kapangreng avo an alu kethe. Nai abangsi. Ha, revum thepo vang amat. Dit bup lo. Cho, ebeng an ya ami phar an chodet lo. Ngep lap lo. Thekdunde netum abangke. Ne ha ber si kam keklem dam. Pere laso pipi ni det be jo. Neke hem arlo bo. Ke bai la, Haflong kebui atum nanghang ni det atum bo. Pere avo abangke jon ni abang longledetlo. Alo abang thi alo theklong lo, a-ok longlo he. Api jon abang longledetlo, thilo ne reng ak ne thi ne detlo. Pi jon detlo. Hem chevang bu ko la, hala ne vangjui dan det le. Pi jon thi ak lo bo. Pini ke local avo ok cholongpo. Non do. Vela si tunpo. Harsun hanso kehek lok la. Up ning di ma. Nyap ujare. Uppo up pensi. Harsun hanso pen up. Alang jun puni. Te non harsun hanso jok nangne phe. Jok nangpo. Hanso kreng. Alang jun puni vo ok lang up. Asui. Nah, lo, local avo ok. Netum kapangreng avo lo. Vum nangponpi det, masi cho nangkok pon non lo. Harsun hanso tharmit jok-etlo. Tharmit kom ke kali lo ma, choklo ma, ingti ok. Ke-upsi alang jun pu, ke-upsi chui pu. Vo ok ke-up ke alang jun ni. Jo don atum ok ke-up ke men-etlo, ingpupo pulo. Lang de ha, so vit lang ta. Oh ma. Ya, so la. So pi lang la na si, he jo, jo, jo. Jo guys, men-etlo, ok ke-up ke. Pare neli nang. Jo. Leg piece lo lake. La duita leg piece. Hai ok lo jo, athu dopik jo lang li ri an jo. Kehor pop lo bang. Ida kai choi do o ma phe o la. Aphek atum meludun det ma. Dak si dun. Tang si lang ku. Hor er tha. Athan lang tha. Up thu lang ni, yen ni tu. Milai le det po, hala pen la ke. La pamen thupo. Jo dit ta lang. Local avo ok lake don atum. Milai choi le pin ta ho ba. Jang thang ba. Local avo ke-up lo lake, lake alang lo lake, yon ta, ne alang ke ni pu, glass lo. Lake vo ke-up alang lo lake, non li ri an jo han ave lasi an cho-i nangpo. Dam ke chuk pon pare ne bike. An chopo pulo don atum. Tharmit ti jok cho don ma. An chopo pulo an ta hang chit lo mane. Mane lo han aveda an cho. Anang simat. Ko jang hai nang nak la an chit dak lagi. An chopo pulo lasi. Pare han abang ke. Dak ho an chopo. Jo don atum kechopo pulo la ok ke-up lo, la ok ke-up alang lo. Nangveke an ta lapulo. Han atum te ok ke-up alang masi an cho-ipo. Kengbong lake, leg piece. Ye, la-ik tha. Ye, la-ik non jo. Korthan te. Jo. Jo. Nep u do. Ne, pamen thula, pamen pamik ka. Athang kethe nai si kangvai jo lang tha don atum. Walking bong lo jo, jo. Theklong lo, local avo ekdom alu kongkong kethenei si vumdit bu, pamane on nelitum chulo. Lake ok lang lo ho, lasi han ave nangve ke lapensi chorpo. Ya, pare, lapensi an chui nangpo nangve ke. An chulo don atum, vo ok pen. Kecho meji local avo ok lang pensi an cho, jo la ina. Hau ne oso ko ne pu. Kecho kangtung nangpipi nangthat pipi avo ok, chematha damdet titi le keng bong. Ya. Hang ti dok de lang ko. Dok de lang ko. Nang se jok lo bo. Tem, chini pen tem. Alang jin phane chok lo ko bang an. An cholo don atum. Chumi vit lo han ta. Ok alang na. Yo don atum leg piece. Oh my God. Mian melang ma 10 bar selo bo. Men kemen reng nyap lo. Chome. Chuplang play don atum, subung vang pulo. Alu kongkong theo mat, pamen chetla. Mian 10 bar selo anta. Phlak dak tame ke la ho. Manang che-elo ma. Che. Ho, chinchom ara ri dit het kam li. Phek tum chorong lo. Muk te kulian na isu kam li ke lake kanyep ke. Avolo kongkong na. Avolo sa ol nga kan ane avo dang la. Jo bulun lo chunang ada long tang o. Nta ki-u blok lo hukar pon sim. La tham su tu men lo. Kata men men lo, nyep u la. Nyep u la. 10 bar bak dolo, vutser pa bujai. Ta men e yo. Men men he nyep u lang ta reng. Men si yo, ri pichon lap lo poke. Ta nyep are lo. Nang chuche pute mati. Chuche lang mati ba. Ni ke chuche, pusen ta. Var nu, pusen. Ni phi, ni phi pa mema. Chuche ali lo, athan this chongvai se la ta hu hu. Ni ke oi tiga. Ni phana than chu. Oh, ha ta ke-u blok nang sa ke dola. Ni sen cho o ke ni. Kala bo po. Kala bo ke chumi o don atum. Bonam chek lang ko. Alang o, lang nam tadi tu la. Nang salang dong o tu lo ba. Alang tu lang, atu dam elo. Ang tumi. Oh. Chingchom ong atu dam elo tu. Nang chon lap lo be, soni lap lo. Alang. Samse ko alang ding thu chenang ko. Chome, jantu. Teluksan da la bo se. Antu da te han antu han kol na lang ho. Tume o mas ni. Kol sedeng lam kong. Penap dap aru dam tame. Ngam dap duty dam pe. Penap dap duty dam prek jam ni ko. Alang toilet u de ni dam dap prang ti. Chulo ta. An harung an ne tu ne an da lo yo. Harung sira thai. Nang si ok lang tu ni pelem. Nang sara pakludup dagi, di dagi pakludup di. Amo ke bang ni ong lo an chu hor na paklu se. Nang tha pakludup ni chum den ta. Khang lam na. Nang si chi jadi. Julason dak aban sai di lo. Kasu thak bik rong na ila ju kak kan ilo ke la. Karum ite thang the na room le. Kai ding pida le dui le rupa di. Ayu ta pater, do til pater den tem. Ter sudah ka ban. Ban ke ter bon tem. Kak na lo yang thu pani. Kak na ilo la. Chumi vet. An chelang don tum de. Bye. Chumi u ka ok di. Te ning si oi re lu.